I śmiertelnie mówię, Panie Jezu Chryste, nasz Boże i Zbawicielu. W roku jubileuszowym, 1050-lecia Chrztu Polski, w roku nadzwyczajnego jubileuszu Miłosierdzia, na uroczystość naszego Chrystusa, my Polacy stajemy się z Tobą i wraz z tymi władzami duchownymi i świeckimi chcemy uznać Twoje panowanie, poddać się temu prawu, zawierzyć w Chrystusowi naszą ojczyznę i zamiar. Wyznajemy wobec nieba i ziemi, że Twojego królowania nam potrzeba. Wyznajemy, że jeden ma się w nas święte i nigdy z tych nas zagrał. Dlatego z pokorą uchylając czoła przed Tobą, Królem Wszechświata, uznajemy Twoje panowanie nad Polską i całym naszym narodem, żyjącym w ojczyźnie i w świecie. Pragnąc uwielbić majestat Twojej potęgi i chwały, z wielką wiarą i miłością uważamy, Króluj nam Chryste. Króluj nam Chryste. W naszych sercach. Króluj nam Chryste. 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 Błogosławimy Ci i dziękujemy Ci, Panie Jezu Chryste, za niezmienioną miłość Twojego Najświętszego Serca. Chryste nasz Królu, dziękujemy. Chryste nasz Królu, dziękujemy. Za łaskę Chrztu Świętego i przymierze z naszym narodem zawartym przed wiekami. Chryste nasz Królu, dziękujemy. Za macierzyńską i królewską obecność Maryi w naszym ziemi. Chryste nasz Królu, dziękujemy. Chryste nasz Królu, dziękujemy. Chryste nasz Królu, dziękujemy. Świadomi naszych win, z nieba zbawmy Twojemu sercu, przepraszamy za wszelkie nasze grzechy, a zwłaszcza za odradzanie się od wiary świętej, za brak miłości względem Ciebie i bliźni. Przepraszamy Cię za narodowe grzechy społeczne, za wszelkie wady, umowy, zniewolenie. Wyrzekamy się z tego ducha i wszystkich jego spraw. Pokornie poddajemy się temu panowaniu i temu prawu. Zobowiązujemy się podporządkować całe nasze życie osobiste, rodzinne i narodowe według tego prawa. Przyrzekamy bronić ten święty i czci, głosić Twoją królestwą chwałę. Chryste nasz Królu, przyrzekamy. Chryste nasz Królu, przyrzekamy. Przyrzekamy pełnić Twoją wolę i strzec prawości naszych sumień. Chryste nasz Królu, przyrzekamy. Przyrzekamy troszczyć się o świętość naszych rodzin i chrześcijańskie wychowanie dzieci. Chryste nasz Królu, przyrzekamy. Przyrzekamy budować Twoje królestwo i bronić go w naszym narodzie. Chryste nasz Królu, przyrzekamy. Przyrzekamy czynnie angażować się przeciw Kościoła i strzec jego praw. Chryste nasz Królu, przyrzekamy. Jedyny władca całego państwa, narodu, całego stworzenia, Królów Królów i Panie Panujący, zawierzamy Ci państwo polskie i rządzące Polskę. Sprawamy wszystkie podmioty władzy sprawowane rządy sprawiedliwie i stanowimy prawa zgodne z prawami Twoimi. Chryste Królu, z miłością zawierzamy Twemu miłosierdziu wszystko, co Polskę stanowi, a zwłaszcza tych członków narodu, którzy nie podążają Twoimi drogami. Obdarz ich swoją łaską, poświęć mocą Ducha Świętego i wszystkich doprowadź do wiecznej jedności z Ojcem. W imię miłości Bratniej zawierzamy Tobie wszystkie narody świata, a zwłaszcza te, które stały się sprawcami naszego polskiego krzyża. Sprawnie rozpoznały Tobie swego prawa i tego Pana i Króla i wykorzystały czas dany przez Ojca na dobrowolne poddanie się Twojemu panowaniu. Panie Jezu Chryste, Król naszych serc, racz uczynić serca nasze na wzór Najświętszego Serca Twojego. Niech Twój Święty Duch wstąpi i obnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Niech wspiera nas w realizacji zobowiązań płynących z tego narodowego aktu, chroni od zła i dokonuje naszego uświęcenia. W niepokalanym sercu Maryi składamy nasze postanowienia i zobowiązania. Matczynej opiece Królowej Polski i stawiennictwu świętych patronów naszej ojczyzny,
Król jest Król w naszej Ojczyźnie, Król w każdym narodzie. Na większą chwałę przynosimy się w Ojcu i dla zbawienia ludzi. Sprawa nasza ojczyzny, świat cały objęły te królestwo. Królestwo prawdy i życia, Królestwo świętości łaski, Królestwo sprawiedliwości, miłości i pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.